Ma Avilika ya ũmĩlonĩ wa sua. Yu nĩ ũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa ũvilingi nĩ ũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, maũvoo meũkonia ũteti, kĩsomo, ndũnyũ, mathaũ, nĩ nthĩnĩ wa ũvilingi ũũ wa maũvoo. Tũtũmwa nĩ kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Vaya nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Ete ũtũmani waku ĩũlũ wa maũvoo ala wĩthĩwa ndiũnengeleelya ũmũnthĩ wĩ wa kwambĩlĩĩlya wa matukũ 20 mwei wa kelĩ mwaka wa 2023. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka ekũnĩa maleve ũkya Ũkamba nĩ ũneeni wa amwe ma atongoi ma Kenya Kwanza. Ĩtina wa Mũtongoi TV kũmulĩka thĩna wa mũmanyĩw'a ũnakosete viisi Makueni, yu nĩwatetheka. MCA wa Mĩtamboni Philip Mutua kwenda silikalĩ yongele mbesa sya kĩsomo. Na ene nthĩ ma isio sya Love, Kaathi na Kĩmutwa kwenda silikalĩ ya Masakũ ĩmetane na nzaa. Vilingi wa maũvoo. Kalivu nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Teresia Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na ĩmwe kwa ĩmwe twĩambĩa nĩ kana amwe ma okitĩi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmavũthĩĩsya ũmbano wa ndongoi sya Wiper kũya Naivasha, ũla ũneetĩkĩlanile kana ateti kyamanĩ kĩĩ nĩmekũendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei na kũkwata mbau mbũmbano ila siendee sya kũleana na ũsumbĩ wa President William Ruto. Atongoi aa matongoew'e nĩ ala manokitĩa ivĩla sya ũyumbe kũya Makueni, Willy Kioko Malile na Francis Mũtũngi, nĩmaweta kana Kalonzo wa Musyoka aendee kũkũnĩa maleve ũkya ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũvata atongoi ma kaunti ii maikwatĩanĩa na silikalĩ. Na yu ũteti wa ũlei kwa myaka ĩngĩ ĩtano Ũkamba nĩwaĩle kũleanwa naw'o vyũ kauntinĩ sya Ũkamba. Benjamin Mwaka nũkũvingũa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Anyanya ma President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba menda ũtongoi wa kyama kya Wiper ũeke kũkenga Mũkamba na kũvaka ndaka. Maũneenany'a ma ateti asakũe na Wiper ma kũthũkũmana vakuvĩ na silikalĩ ya President William Ruto maineenea vaa mũsyĩ Nairobi nĩmavũthĩĩsye wĩw'ano ũla ateti ma Wiper manakwatĩanĩie ũmbanonĩ wa Naivasha wikendi ĩvĩtie ta kũendeea kwĩkala ngalĩkonĩ ya ũlei. Ũũ nĩ Willy Kioko Malile, mũteti mwavulĩnĩ wa UDA. Ti possible ũkongama podiumunĩ ũketa president mũndũ mũthũku, mũndũ ũtatethya, mũndũ ũteka, na ũithi treasury, nĩ nane na kyu na kĩsũngũ, ũithi kwasya nĩenda lelũ ũyũ wĩkĩwe lami, nĩenda ũyũ wĩkĩwe maramu, nĩenda bridge vaa, nĩenda silanga vaa. It's not possible. Syĩndũ imwe twenda kwĩtha twĩ practical. Silanga ũla ũkũtw'ĩka kwakwa Kĩtui wa bilioni 425. Ũsu nĩ silanga life changer, game changer. Silanga ũla ũkwakwa Thwake wa zaidi wa bilioni 100 nĩ game changer ya andũ ma Makueni. Konza City, 1.5 trillion. Ĩsu nĩ city ĩtonya kũete employment, ĩkachange uchumi witũ, ũkethĩa nthĩ yitũ nĩyambĩĩa ũvĩndũka. Yu tambĩĩa kwĩwa teke kũatĩĩa silikalĩ. Na nĩnonie gavana wa Makueni athi kwa Murkomen, aumaala akuĩte mavisa, ayasya lami nĩsyĩkwĩkĩwa. Yu lami ndũlataw'a kwa andũ mũkũumanga. No lazima twambe ũnenga andũ ndaĩa. Ĩso nĩmekie public participation kĩsio kya Kibwezi, Makueni, kana twenda district sya imbya. Etha nĩtũkwenda ũtethw'a nĩ silikalĩ, twaĩlĩte nĩ ũnyenyekea. Nthĩnĩ wa ũmbano wa Naivasha, ateti ma Wiper nĩmanevĩtie kũendeea kũkwata mbau mbũmbano sya ũlei ila siendee, kĩndũ kĩla yu ateti aa ma UDA meũweta kĩi na wunĩko kwa ĩlembeta ya Ũkamba. Nĩmaweta kwa oyu ve na maũndũ ma vata ta mĩlati mingĩ ya maendeeo Ũkamba ĩla ĩkwenda kũthĩnĩkĩwa kwĩsĩla ngwatanĩo ya ateti na silikalĩ ya katĩ no kana ĩthele. We call upon the UDA Kenya Kwanza leaders and all other leaders of goodwill from our region to work with the President Ruto for the benefit of our people, since 1963 have been one of the marginalized groups development-wise. Na kwoou twenda ũtavya Kalonzo na ambunge make onthe ma national government na ma county assemblies kana twĩthũkũma na silikalĩ, ithyĩ ene nthĩ twĩthũkũma na silikalĩ. Na nũndũ nithyĩ twasakũanie na twamasakũa, twĩenda ũmatũma kũya national government. Ĩla twona maithi makekala nthĩ na ma CS, makekala nthĩ na ma PS, governors twona maikũnwa visa kĩla mũthenya. Yu twĩenda kwona maendeeo ala maumĩte katika national government. Myaka ĩla yawetwa wĩtĩtye kĩvĩla, ndiũelewa kana mũndũ ũendete ũnũũkwĩa nĩwaumya ngũa athambe, na athi ũthambĩa kalaĩnĩ, na aithitea vo, na aikwĩa yu, nũndũ wĩmanya nĩ mũndũũme, nĩnathitea kalaĩnĩ, yu nĩenda ũthambĩa Indian Ocean. Yu ũthitee kalaĩnĩ wĩthambĩa Indian Ocean ata? Yu Kalonzo ndakine mũsimamo mũseo, onie Akamba mwelekeo, na ayĩekana na andũ maende na Mheshimiwa Ruto. Kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie, ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũya Makueni nũnathingĩlĩĩile magavana ma Ũkamba mena ũthasyo kũthũkũma na silikalĩ. Na yu nĩwavoywa o ta ũu anenge mwanya ũũ atongoi ala angĩ ta ayumbe, maseneta, o na ma MCA, nĩkwĩthĩwa silikalĩ nene yĩ na ilovia mbingĩ. Katiba yasya 15% currently, yeah? Minimum disbursement to counties nĩ 15%. Yu wĩ governor wa Ũkamba, o county yoyote ile, wanengwe 15% ĩla ĩkũsawanyishwa yonthe katika county syonthe, 15%. Silikalĩ yatiwa na kyaũ? 85%. We nũenda kũekana na syĩndũ iya mbingĩ, 85%, wĩkale na kaa 15%, thĩna ũla wĩ Ũkamba wĩsũla ũndũ wĩ. Ti kava ũnyenyekee vaa, ũkwate kĩla ũũkwata. Thĩna ũla wĩ Ũkamba, ũikwenda ngũĩ. Nĩtũkwona andũ angĩ kũla mũsumbĩ ũkũthi, athi aĩthĩa list te na aĩwa, "Twenda, twenda, tafadhali tũtetheesye." Maitetheesya. Ũkamba w'o tũemeeaa thĩnanĩ nĩkĩ? Ateti aa meĩkomanĩte vaa mũsyĩ Nairobi kũtũngĩthya ũneeni wa Kalonzo na ayumbe make ũla maweta nĩ kũendeea kwova Ũkamba ũkombonĩ wa ũkya myaka yonthe. Bwana Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwĩthĩĩtwe ayĩtya kĩvĩla myaka mingĩ, na aendee na ũtwĩa o tũkwatĩĩe vau katulu kaatha wa kelĩlĩka. Twe 2007 no kelĩlĩkĩte, twaatha twavĩtya. 2013 kelĩlĩka ĩngĩ, twaatha twavĩtya. 2017 kelĩlĩka ĩngĩ, twaatha twavĩtya. 2022 kelĩlĩka. Yu twĩĩwa 2027 nĩw'o kekwĩlĩlĩka nesa. Yu syĩndũ isu nĩsyo siũvata Akamba maendeeo. Kalonzo anacheza mchezo unaoitwa nduma kuwili. Anauma hapa, anauma pale. Huu mchezo wa nduma kuwili wa Kalonzo Musyoka hatuupendi kabisa. Hatuupendi kabisa. Awe na msimamo. Kama ni upinzani, akae kwa upinzani. Sio usiku anaenda kwa serikali, mchana anaichapa. Tĩvoya Ngai anenge Kalonzo ũima mũnene, timũvoyea naĩ, ĩtĩmwendete ĩ Mũkamba. Lakini avĩndũe metho one ũkya ũla wĩ Ũkamba, honestly, myaka ĩsu ũtaauma. Na yu nĩndĩvokie mũtangĩĩi, ũnenda ũtangĩĩa ũ mbaĩ. Nĩĩsa mwĩe Ruto, ũngama piũ. Na ũyose iatũ wĩkĩe syonthe, moko na maaũ, ti ũtw'ĩka piũ, mpaka ngitĩ iyekewa. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Mwaka na ateti meo ndeto nginya ngitĩ iyekewa. We? Aya, nake w'o ũmũnthĩ tũsonge na mbee yu twamboleka maũndũnĩ meũkonya kĩsomo. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Mũtongoi TV kũmulĩka ngewa ya mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Caroline Mũĩa, ũla ũnasomea sukulunĩ wa mũsingi wa Ũlĩlĩnze Kibwezi ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni na kũkwata marks 384 na kũkosa fees wa kũthi sukulunĩ wa Mũthale Girls. Kwĩ ũmũnthĩ nĩwatetheka ĩtina wa kũũngamĩwa masomo make kuma kĩlasi kya form 1 nginya kĩlasi kya form 4 nĩ ovisi wa mũyumbe wa kaunti ĩsu ya Makueni, Mwandu Rose Mũseo. Kavindanĩ kau, Mũseo nĩwenda silikalĩ ĩtũnge kĩsomo kya CBC kwĩthĩwa kĩte ndĩvi, na vala waweta kĩthĩĩtwe kĩ mũkuo mũnene kwĩ asyai na kũtuma syana mbingĩ ikwama mũsyĩ kumanwa na ngalama ya kĩsomo kĩĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũelesya. Nĩ ĩtina wa kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV kũmulĩka ngewa ya mwĩĩtu ũũ na ũla ũnasomea sukulu wa mũsingi wa Ũlĩlĩnzĩ wodi ya Masongaleni kũya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, na ũla ũnekĩte nesa kũkwata marks 384, ĩndĩ aemewa kũthi sukulu wa Mũthale Girls ũla ũnetĩtwe kumanwa na thĩna wa fees. Yu mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya ovisi wa Mama Rose Mũseo nĩwathoka na kũmwosa mwĩĩtu ũũ ũla wanengwa cheki kya silingi 53,554 ila syĩkũũngamĩa fees wa mwaka ũũ, na vamwe na ũu mamwosa na kũmũtwaa sukulu ũũ na ũla wĩ kauntinĩ ya Kitui. 1554. Ũu nĩ 5554. Nĩnasya kana ethĩwa nũndũ Ngai atwiĩtwe kĩvĩlanĩ na kwĩsĩla kula ĩla yenyu mwangũnĩie, nĩkyo kĩtumi nĩ kĩvĩlanĩ. Vatwiĩte kĩvĩlanĩ nĩ kenda kesi ta ĩno ũkesa kwĩthwa nĩtwosa twatethya. Mama Rose Museo akĩathana kana mwĩĩtu ũũ nũkũsomethw'a myaka ĩna sukulunĩ ũũ wa Mũthale kwĩsĩla mũvango wĩ mwanya wa scholarship ungu wa ovisi wa mũyumbe wa kaunti. Caroline Ngina o vamwe na andũ ma mũsyĩ wake mainavitha ũtanu woo. Nĩ ũsũe wa Caroline Ngina wa Mũĩa. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩna ũtanu mũnene vyũ kwa Ngai na kwa Rose Museo, mheshimiwa witũ, nĩ kwondũ wa ũtethyo ũla waete vandũnĩ vaa tũtanesĩ kana mwana ũsu witũ Caroline nũtonya kũsoma. Ĩndĩ nĩ kwondũ wa vinya wa Ngai kwĩsĩla vala ve mheshimiwa na tei. I'm glad, I'm grateful for her. May God bless her and give her more and more life. I want to promise I'll work hard to achieve what I want. I would like to be a neurosurgeon, and I promise to get good grades. Kavindanĩ kau, Mama Rose Museo nĩwenda silikalĩ mũnene naw'o ũtũnge kĩsomo kya junior secondary kĩthe kĩ kya mana. Rose nĩwaweta kana asyai kuma kũu mĩsyĩnĩ nĩ avinyĩĩe nĩ nzaa, na kĩtuminĩ kĩu, ngalama ĩla yĩna ĩseso ya mwana kwanzĩĩsya junior secondary yĩ ĩũlũ, na vala welekelya kyaa kũla kwĩ silikalĩ kwanzĩĩsya junior secondary ĩtambĩte kũthiũũka kĩla vandũ na kwĩthukĩĩsya asyai. Ve mũndũ ũte o thĩna ũmũnthĩ, wĩthwe nĩ ũmau, wĩthwe nĩ mũsyai, kila mtu ako na shida kwa sababu ya secondary school. Na twoka twalikywa sukulu ĩngĩ ya kĩlasi kya thanthatũ. Vaingwa mũsyai ũte ũkaya. Ũneesĩ mwana ĩvika kĩlasi kya nyanya, kenda ũmũtwae form one. Ĩndĩ ũivewa vena junior secondary school. No mwana we mwene ũmũtwae junior, ũo mavuku nĩmo maingĩvĩte, ena uniform, syana mbingĩ syĩ mũsyĩ. Syana mbingĩ syĩ mũsyĩ, isu sya kyaũ? Sya kũi junior school. Nũndũ wa kwĩthwa asyai mayaaĩtwa, makewa atĩ kufika class 6, watoto wote wataingia junior secondary school. Hiyo ni kitu ambayo haikufanyika na ni kitu ambayo imeletea wazazi shida na watoto wengi wako nyumbani. Serikali aidha ifanye junior school iwe ya bure, manake wao ndio waliweka, si tunajua class 8. Hivyo ndio tunajua. Na kaa sivyo, watusaidie kupeleka hao junior na watuambie tufanye nini, tuweze kuwapa, sio mambo ya uniform ama vitabu mingi. Wasome na hiyo uniform, waendelee, wamalize, waingie, tununue uniform mara moja. Karibu sana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kuma vaa Masongaleni, kaunti ya Makueni. Ve waĩlu ilovia ila ivathawa nĩ silikalĩ kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo ikongelangwa na kũnyaĩĩkw'a ve ĩvinda kana kũsũvĩa kĩsomo kũtambaĩka. Ũu nĩ kwĩanana na memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku kuma Mĩtambonĩ, Philip Mutua, ũla waelesya kana amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe mayoneka mĩsyĩnĩ kuma masukulu matũmĩtwe ilovia sya maelo ma sukulu. Ĩndĩ kumanwa na mathĩna ma kĩũkwati, asyai aingĩ maina ũtonyi wa kwĩkalya amanyĩw'a masukulunĩ. Kavindanĩ kau, nĩwaweta kana masukulu maingĩ maina mbesa mbĩanu kwĩanĩsya mawendi onthe ma kĩmasomo, na no nginya ala mena ũtonyi makavikĩa na kũtetheesya kũkwata mbau kĩsomo, silikalĩ ĩimantha nzĩa syĩ kavaa sya kwongelanga ilovia sya kũkwatĩĩa masukulu. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ngalama ya kũsomethya amanyĩw'a yĩendee na kwĩkathĩĩa na kũvinyĩĩa asyai aingĩ ala mena ũkwati mũnini isionĩ mbingĩ. Na memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku, wandi ya Mĩtavonĩ, aweta kana kĩĩ kyumanĩtwe na mũnyao na nzaa ĩla yĩendee na ũvinyĩĩa asyai aingĩ mĩsyĩnĩ mate na ũndũ wa kwĩka kũsomethya amanyĩw'a moo. Twĩthĩĩtwe na ĩvinda yetu mũno, especially nũndũ wa ũkame ũla wĩkw'o. Maisha ũndũ maendee na ambata, ngarama ya maisha yĩthĩĩtwe yĩ ĩũlũ, na also ũyĩthĩa kwa asyai, na especially kĩsionĩ kĩĩ kyakwa kya Mĩtambonĩ ward, asyai aingĩ mategemeaa nĩma na ndĩthya, na walilya yu ona indo nikwie mĩsyĩ, nũndũ wĩthĩawa mũsyai no ate ng'ombe ĩmwe akasomethya syana na aketethya, na kwake kũkaĩwa o akata mbũi, lakini yu walilya mĩsyĩ mingĩ yu ona ndĩ mbũi, ndĩ ng'ombe, ndĩ ngũkũ. Ona lĩu wa ũya nĩ thĩna. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ilovi ila ivathĩĩwe kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo ivikĩĩe kũlekw'a na nzĩa ila itaĩlĩte, na kwĩthĩwa ayumbe mambĩĩe na ũnengane ilovia sya mbasarĩ kwĩ amanyĩw'a ve na vata ikavikĩĩa na kwongelangwa, na ila syumĩte kwa silikalĩ sya mũtiũko nasyo kũnengwe amemba ma mbunge kenda kũnyaĩĩkĩsya amanyĩw'a isionĩ kĩvathũkany'o kũkwata mbau kĩsomo. Kwoou ũkethĩa ĩ kĩndũ nĩkĩ affectĩte kĩsomo katika kĩsionĩ, nũndũ wĩthĩa bill sya sukulu asyai aingĩ yu maendee kũemwa na ala meũthũkũma, wĩthĩa mena challenges, nũndũ fees nũendeka ũĩvwe, na pengine angĩ mena balances, na walilya kuma ona tweka election, bursary yaasya ũka, either sya national government or county government. Vala vethĩĩtwe a challenge, nũndũ nasyo mbesa iu release wa the right way, na nĩmũnonie ona ma MP mayũkĩlya wasya nginya maka boycott kũendeea na ũmbano nĩ kana manewe bursaries, na nĩtũnga mũvea nũndũ ma MP maitũ ĩmambĩĩsye ũnengane bursary kĩsionĩ, na also sitũ sya county government ĩtũkũlya gavana witũ Wavinya a release milioni ila twanenganie, milioni 80 katika county ya Masakũ, nĩ kana kĩla ward wĩthĩe na milioni 2, kana wĩthĩe nĩtũtonya ũkitana na ngewa ĩno ya syana kwĩw'a syĩ mũsyĩ. Endekethya kwongelangwa kwa ilovia sya ũkwata mbau kĩsomo na kũvika ve ĩvinda kũtetheesya maũndũ ma kĩsomo. Nĩwongela kana amanyĩw'a aingĩ meoneka mĩsyĩnĩ, na alimũ aingĩ ma masukulu kana aũngamĩi maina ũtonyi wa kwĩkalya amanyĩw'a masukulu. Mena maũndũ maingĩ ala mekwenda ilovia, ĩndĩ kĩla menakyo kĩanĩsya mavata onthe. Kĩndũ challenging mũno na especially mũno kwona syana mbingĩ, nũndũ ona alimũ mayenda nĩmaemetwe, nũndũ wĩthĩa lĩu ũla wĩvo mekĩta ũa. Kwoou ũkethĩa maitonya ũ maintain syana kwĩtha syĩ sukulu. Kwoou syana mbingĩ syĩ kũu mũsyĩ, na walilya silikalĩ yitũ ĩyaisye kana syana iyaĩlĩte ĩtha syĩ kũu mũsyĩ, lakini nasyo vate mbesa sya ũsomethya i syana, alimũ mayĩ ũndũ makwatĩĩa syana. Kwoou ndikwasya silikalĩ ĩtũtetheesye yĩnengane na yongelanga i mbesa, wĩthĩe i sya masukulu ĩsyaingĩvaa na ĩsyavika in the right time. Mavata onthe me ma masukulu na ma amanyĩw'a maenda ũtethyo nĩ kana atongoi onthe no mavikĩe na kũemelwa. Nĩvo ũkwenda mavikĩe na ũkwatwa mbau nthĩnĩ wa kũsomethya amanyĩw'a na kũĩkĩĩthya kana mwĩao wa ũsomethya amanyĩw'a onthe nĩwĩanĩa. Na alimũ masukulu nĩmainanewa ĩvinda yũmũ ya kwĩkala na amanyĩw'a. Nĩ kana wĩthĩe i challenge ila syĩ kũu masukulu mawetwe, nũndũ kwĩ andũ meũthũkũma masukulu maĩlĩte ĩvwa na mataĩvawa ĩ silikalĩ, maĩvawa mbesa ila syaetwe kana ila syaĩvwa ta bursaries na syĩndũ o nini. Ũkethĩa sukulu ĩyaendeea, na walilya sukulu nĩ mbingĩ, ona ingĩ syĩ kũu, sukulu ii sya day school mbingĩ, alimũ aingĩ na ala makĩtĩte andĩkwa na asyai. Kwoou ũkethĩa i syana nasyo iteĩva, alimũ maitonya ũ maintain, nũndũ meĩvwa monthly, na mwei wathela no lasima maendee na kũĩvwa. Kwoou challenge kĩla twĩ nakyo ti kyu kya kana ũkwati wĩ nthĩ mũno nũndũ wa ũndũ yu kwĩthĩĩtwe kũilye. Kwoou nĩkyo mwona syana mbingĩ syĩkw'a, ũkethĩa ona ta nyie nĩ mheshimiwa, syana ila syenda ũtetheew'a ndiitonya, ona MP ndaitonya. O ta ũu nĩwamenda ala mate asakũe na mena ũtonyi wa ũsomethya amanyĩw'a ala mena ũkwati mũnini makwamĩte mĩsyĩnĩ kũendeea na ĩyumĩlya kũtũnga amanyĩw'a masukulunĩ kũĩkĩĩthya mainasya kĩsomo. Nũndũ wĩthĩa ve o mũndũ wĩna ũkwati ũtonya ũsomethya syana sya mũndũ itatũ, ti lasima wĩthe wĩ mũsakũe nĩ kana ũ chip in kũtetheesya syana isome. Kĩsionĩ tũjaribu tũtetheanĩsye o ũndũ twakwatĩanĩa, ona ketha twĩosa o twana twĩlĩ o andũ elĩ makakwatĩĩa, makalikya o sukulu. No nĩthĩĩtwe onakwa nosete o syana imwe ene, ona ingĩ ngwĩkalaa syo ona kwakwa mũsyĩ ite syakwa, nĩendee na kũĩvĩa school fees. Kwoou ũyĩthĩa ũito wĩ mwingĩ, ũkethĩa ndũsomethya syonthe sya kĩsio. Kwoou ndiũkũlya andũ ala me kĩsionĩ na mena ũkwati matonye umya o kĩlungu kyoo kya ĩkũmi na nzĩa sya ũsomethya syana, na ũkethĩa osoetwa ũla ũng'ei kũu mĩsyĩnĩ, nũndũ syana ii wona syalea ũsoma nosyo ũnĩ syĩtũthĩny'a. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩ o vu kĩsomonĩ nĩ kana mbodi ya maũndũ ma kĩsomo, Kenya National Qualification Authority, nĩyambĩĩsya ĩkomano ya mĩthenya ĩna kauntinĩ ya Mombasa, na ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kĩnene nĩ kũtonyethya amemba ma mbodi ĩĩ mathũkũmĩthya mawĩa ma nzama ĩĩ ũndũ vaĩlĩte. Aineena kavinda ka mũvingũo wa ĩkomano yĩĩ, mwandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo kya kĩũvundi Esther Muhoria nĩwasya nĩ waĩlu amemba ma mbodi ĩno makaatĩĩa myamũlo ĩla yĩkĩĩtwe nĩ ĩ mbodi. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma Mombasa. Mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya kĩũvundi kana TVET Esther Muhoria nũkũweta kana ve na vata wa mĩvĩa ĩĩ kũthũkũma yĩ mũamba na kũtwaĩsya walany'o ũũ na mbee. ILO will support us in identifying the pertinent skills that are needed out there, which we will then ensure that we certify as national polytechnics, and then be able to train, be able to certify, so that as we graduate our students, our graduates, they will be well skilled. So ILO and other representing industry is very, very important because they will be able to work with us so that whoever we are skilling, we are going to be sure is being skilled in the right skills, in the right places, which are recognizable not only in our local but our international industry. Nĩumya wĩtano kwĩ amũika kũkwatĩĩa masomo ma kĩũvundi nĩ kana mavikĩĩe kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte na mavalũa kuma kwĩ bodi ya kĩsomo, maũvundĩsyo na ũtũĩka. Council members sensitized on ILO senior sector objectives and priorities. Council members' capacity built on their role in financial management. Council members sensitized on role of Mwongozo in management, governance and oversight of KNQA. Kavindanĩ kau, Geoffrey Ochola kuma ĩkundinĩ ya ũthũkũmi wa nthĩ syonthe nĩwaweta kana vena waĩlu wa athũkũmi ma silikalĩ kũendeesya mĩtalatala ya kĩsomo na kũkĩnenge ĩvuso yĩ mwanya. Nĩwakathĩĩa vanene kĩthito kya bodi ĩĩ ya kĩsomo na ũtũĩka vaa nthĩ ya Kenya kwa nzika syoo sya kũandĩkĩthya asomi na ũtũĩka woo, ũndũ ũla waweta kana nũvikĩĩe kwaĩlya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. We interact with education partners through one recommendation and one convention. Convention 142 on human resource development, which speaks a lot about lifelong learning, the work KNQA does. When they talk of the qualification framework, that's how we fit in. And recommendation 195 that looks at supporting human resource through skilling and lifelong learning. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Livoti ĩsu ĩndwaĩte nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee, na nĩenda kũsoma maũtũmani atatũ oka kwĩanana na maũvoo ala nĩendee na kũnengeleelya. Ũno yasya, Mũtongoi TV ndaĩa ti kũleana na ũũngamĩi mũthũku wa silikalĩ. Ngitĩ ĩkũmaa vala yosetwe, ũsu wĩthaa wĩ mũsemo wa Mũkamba. Kalonzo na atongoi maitũ Naivasha manaĩ right. Kwĩsũva Ruto nĩkw'o tũũmantha ũkya. Twĩtĩkĩlei twĩthĩwe ũleinĩ, novo tũkonea ũtongoi. Ũsu etawa Anthony Maua, ngalĩko sya Mbooni. Nake ũngĩ vano yasya, ateti asu meũvũa, kana mevũa Kalonzo mana memanthĩa mavumo. Aha, ũsu nĩ woni wake, na ĩndĩ ũtũmani ũmwe ngalĩko ya Facebook nĩ wake Petro Mmoja, yasya, "It's a role of government to serve our citizens. Umanwai na Kalonzo. Kama kuna kitu unataka kwa serikali, omba ulete, achana na Kalonzo. Ukishindwa na kazi, tulia." Na ĩndĩ wa mũthya, Mũtongoi Pato yasya, "Kalonzo nowe ĩmwe." Maũtũmani maendee na kũka kwĩsĩla 23915, ambĩa na Ndeto TV, nĩ kenda none ũtũmani waku wa mĩtũkĩ na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, twĩthi matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kweli kĩsomo nĩ ũvungũo wa maisha maseo ma ũnĩ, na kũvĩ vangĩ ũtonya kwĩkĩwa ũvungũo ũũ ngusunĩ eka vaa Embu College. Embu College yĩ Embu vala ve na mawĩthyũlũlũko maseo na kwongela nzeve nzeo kuma kĩĩmanĩ kya Mount Kenya, ũkethĩa wĩ kĩlasinĩ ũutĩte kũuta vate kwombosya. Embu College nĩ ũndũ ũmwe na mũsyĩ o na ũte mũsyĩ. Twĩ na ũtũĩka wa myaka mbee wa 25 nthĩnĩ wa kũvundĩsya makosi kĩvathũkany'o, na vala tũminĩte na kũvĩvĩthya amanyĩw'a mbee wa 5,000. Nĩtũsomethasya makosi kĩvathũkany'o, kwa ngelekany'o, engineering, business and accounting, hospitality, ICT, hairdressing and beauty, school of driving, na ingĩ mbingĩ. Soma naitũ na ndũkelila. Wosani wa mwai wa mbee nĩũendee. Ndũketĩkĩle andũ maisae matunda ma kĩsomo me oka. Ĩyĩandĩkĩthye naitũ ũunĩke. Kwa maũvoo mbeange, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721152709, kana ũthoke mũtandao witũ ũla nĩ www.embucollege.ac.ke. Embu College, skills to go places. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ene nthĩ kuma Love, Kaathi na Kĩmutwa ila syĩ Kalama kauntinĩ ya Masaku nĩmenda silikalĩ ya kaunti ĩthĩnĩkĩe kwa mĩtũkĩ thĩna wa kĩw'ũ na nzaa ĩla yĩendee na kũmekalĩĩla. Kwĩanana na ũmwe wa mwene nthĩ, kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ, Mũeni John, nĩ kana kumanwa na mwoo wa kĩw'ũ, walany'o wa kĩsomo nũkũnĩkĩte mũno, vala yu wenda atongoi kĩsionĩ kĩĩ kũtetheesya na kwa lĩu masukulunĩ na mĩsyĩnĩ nĩ kana kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Mũeni John ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaumbũla kana ene nthĩ isionĩ sya Love, Kĩmutwa, Kaathi, katĩ wa ingĩ ila syĩ Kalama nĩmaendee na ũsonzomwa mũno nĩ nzaa, o na kũtw'ĩka nĩmanavandĩte ĩvinda ya mbua, ũndũ ũla mbua ĩtanaaw'a ũndũ manavanĩĩe na maketha vathei. Yu ndakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku ungu wa ũtongoi wake Mwandu Wavinya Ndeti kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũnyaĩĩkya lĩu masukulunĩ na kwa ene nthĩ ala akũũ matetheanĩsye na silikalĩ ya katĩ. Ngwendaa ũmanyĩthya mũnene witũ ngavana, Madam Wavinya. Madam, tũkwendete mũno vyũ. Ta wĩ mũndũ mũka, nĩtwĩsĩ nĩwaĩle kwĩthukĩĩsya mavata maitũ. Ũndũ wa mbee, Mheshimiwa, Kĩmutwa nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mũno wa kĩw'ũ. O ĩla nĩũũsisya ũkethĩa ona mavinda maingĩ syana sitũ nĩsyũi sukulu ona itathambĩte. Na itathambĩte, vau nĩvo vesa ũtw'ĩka ona vai lĩu, Mheshimiwa. Check. Sisya ũvandenĩ ũsu mũno wa kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩendanasya lĩu. Ĩngĩ, ndenda mĩlati ya kĩw'ũ ĩtũngĩwe kwa mĩtũkĩ, kwa kĩla waelesya kana kwa oyu melasimĩka kũtambũka kwa mĩendo mĩasa na kũthooa kĩw'ũ kwa thooa wĩ ĩũlũ, ũndũ ũla ene nthĩ ma ũkwati mũnini matavikĩa. Mbee, ĩla kwauie nĩtwavandie nesa, ngavana, nĩtwakwatie mbeũ na twakwata fertilizer. Syĩndũ isu twavanda syamĩia syavika vandũ syatw'ĩka o mavya. Na syoomĩa o vau. Kũi lĩu na syana isyũi sukulu. Na mbingĩ sya i sukulu ona nĩtũkwata cases kuma sukulu, kana mwalimũ eĩsa kwĩthĩa syana ikomie. Ta mũthenya ũngĩ mwalimũ wa Kaathi, kana katavĩkie katavĩka mata. Na Madam Governor, wewe ni mwanamke. Tafadhali tusikie. Sikia kilio cha watu wako. Na asa area ĩsu ya Kaathi ndĩ ona borehole ona ĩmwe. Toka Love. Vandũ vu ve sua yingĩ, Mheshimiwa, ona vai kĩw'ũ ona vanini. Area ya Kĩmutwa yĩna some boreholes, lakini nĩ very expensive. Na ingĩ ona tĩolya kĩw'ũ tũkaema ĩsa ũvikĩwa. Na ĩla tesa ũtw'ĩka ĩtũũa kĩw'ũ kya makasya, tũivikĩĩa na kũũa kĩw'ũ. Yu nĩkĩvandiw'e kyauma mbaũ kyavika 30. Na ndwĩthĩa kĩw'ũ kya 30, kwĩ sua nĩtũũnyw'a mũno, na no mpaka tũvũĩe syana ngũa na kũthamba. Ndwĩthĩa ve na thĩna ngalĩkonĩ ya kĩw'ũ, Mheshimiwa. Ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masaku kwambĩĩsya walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu kwa syana sya ECDE, vala wĩthĩĩtwe ndakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mĩvĩanĩ yayo kũnyaĩĩkya malĩu masukulunĩ na kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyeethĩwa na lĩu sukulunĩ na andũ ala akũũ nĩmavikĩwa nĩ lĩu ũũ. Na nĩenda ũkũlya national government, nyie nĩnatata vakwa nanenga ECD, onasyo primary, tĩyĩ ignore, nũndũ thĩna ũũ nĩ witũ ithyonthe. National government yĩisisya lĩu ũla tũkwata naitũ wa donation, nĩtũũtata tũnengane o ma primary, o ũndũ nĩnanenganie ĩla ĩngĩ. Kwoou kĩla kyonthe ngũkwata, tĩsisya, nakwata o lĩu ũla ngũkwata, asee, ti asee, andũ ala avinyĩĩe, andũ akũũ avinyĩĩe, andũ a disabled na masukulu, twambe ũnengwa andũ asu, ala angĩ tĩyĩvanga. Thĩna wa nzaa no ũendee na kwĩkinyĩa mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ene nthĩ aingĩ maendee na ũvinyĩĩwa mũno na kwosa kĩw'ũ kya ũtũmĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Love, Kalama, kauntinĩ ya Masaku. Minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Mwandu Penina Malonza nĩwakaya mũno kũolwa kwa mbanjeti mũvĩanĩ wake nthĩnĩ wa mawendekethyo ma mbanjeti nini ya silikalĩ. Aineena ĩtina wa kũvika mbee wa nzama ya mbunge ya ũtalii ungu wa mwene kĩvĩla mũyumbe wa Maara Kareke Mbiuki, Mwandu Penina nĩwathingĩlĩla kũtilwa kwa mbanjeti mũvĩanĩ ũũ kwa vakuvĩ silingi bilioni 2 kwonzya ũthũkũmi mũvĩanĩ ũũ, na ũla ũkũnĩaa kana ũkũnaa wĩa wa vata mũno wa kũete kũete nthĩ ĩĩ ya Kenya mali na mbesa kwĩsĩla ũtalii. Mũvĩa wa kĩnandũ wendekethetye kũola mbesa sya mũvĩa ũũ wa ũtalii kuma silingi bilioni 5 kũvika bilioni 3, na vanaĩ na vata mũnene minista ũũ kũvika mbee wa nzama ĩĩ kwĩyĩelesya ĩtina wake kyumwa kĩvĩtu kũtũlwa mũtĩ nĩ komitii ĩno kana atiie wĩa athi nthĩ ya Jamaica. As the parliament is concerned, and also make sure that we assist you where we need to make sure that you run the ministry well, or to run the ministry as you expected to. And we have agreed on some areas where we think it is extremely critical for us to request the budget committee for the reinstatement of the same. For example, we realize that tourism sector involves doing massive campaigns both locally and internationally. So when you go ahead and cut recurrent expenditures for foreign travel, for local travel, how will you be able to do campaigns? You know, so we need to do serious campaigns, we need to do massive promotions. So the Ministry of Tourism and Wildlife need to be treated a bit differently from the other ministries when it comes to the recurrent expenditures. We work at par like the Ministry of Foreign Affairs. And that's why when we talk about our domestic budget, is not on development, is not on building or infrastructure per se, because we are anchored and we have so many other ministries who serve as our enablers. And therefore, I want to concur with the chair and the honorable committee members that indeed this ministry is very vital. This is the ministry that brings 10% of GDP of this country. It is a ministry that is employing more than 1 million people in this country. And therefore, if we fund this ministry well, then it means that we're going to generate more forex revenue for this country, and we are actually going to be in a position to rescue our economy as a country. Silikalĩ nĩyeevĩta kũkitana na aki ma nyũmba mate na ũtũĩka na ala makaa nyũmba sya ngolova na ĩtina kũvalũka na kũete wanangĩko mũnene wa mali na ene nthĩ kwasya mathayũ. Minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwasya kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ndĩmosea matambya momũ ma contractor ala nyũmba ila meũngamĩe kwakwa syavalũka. Ũu ũyũka ĩtina wa mĩkululo, kana mũkululo wa nyũmba kũvalũka na kũaa andũ kauntinĩ ya Kiambu na Ilovi. Lina Mũsangi tũelesye mbeange. Ũneena Kindiki nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa macontractors na ene nyũmba ala mekwaka nyũmba itiatĩĩte mĩtalatala ĩla yaĩle kana nĩmekwosewa matambya mavyũ ma kĩmĩao ĩtina wa imwe sya nyũmba ii kwĩthĩwa sikwomboka na kũaa andũ. Nataka niseme tumetangaza vita na wale ambao wanajenga mijengo na manyumba ambayo haijahitimu ile kanuni za ujenzi. Therefore, all agencies of the government, from the National Construction Authority, the county governments responsible, agencies that are responsible for approval of buildings, our security teams led by the county commissioners must work together with the county government to crack down on contractors and builders who are putting up substandard buildings, and in the end they harm our people and even bring death. Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ, vala waweta kana nyũmba ila iteatĩĩte mĩtalatala ĩĩ, ekali ala me nyũmbanĩ ii nĩmonengwe mwolooto wa kũthama. Kwenye ile ombi lenye nilikuomba, nataka tu kwa ombi langu la kipekee usisitize, na ninashukuru hii team vile tumeendelea sasa. Tumekuwa tukitembea kwa manyumba yetu yote na kukagua, kuhakikisha ya kwamba yule mtu ambaye hana leseni ama approval, ile nyumba ambayo haijafuatia ule utaratibu, tunaingia pamoja, tunawaambia watu, "Tokeni nje kwanza, nyumba likaguliwe." Hatutaki maafa kama ile tuliona siku hizi za karibuni, watu wakifa na kufunikwa nyumba ikiwa imeporomoka. Tunataka, yes, watu wawekeze na walete pesa tujenge manyumba, lakini tufuate sheria. Mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kya Juja nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩkumbĩlĩtwe nĩ ũvungũlu wa mũuo kwa kĩĩ ũkũlya minista ũũ alikĩle. Na ninajua, unajua area ambayo iko na watu wengi, pia wakora hutake advantage, wanaanza kusumbua raia. Kwa hivyo ningekuomba kwa hizi wodi tano ambazo tuko nazo katika Juja, kila wodi uweze kutupatia gari moja moja, na hiyo ninajua utaweza. Kindiki yĩngĩ nĩwaumya mwolooto kwa aũki ala malikĩte nthĩ ya Kenya vate na kũatĩĩa mĩao kana nĩmekwĩkĩwa mbĩnĩ. Ndio wale katika siku za nyuma wamepanga mambo ya kuhatarisha usalama wetu, kwa sababu ni wahalifu na wameingia hapa kinyume na sheria ya nchi yetu. Kwa hivyo, vile vile, nimeagiza maofisa wote wa usalama waweke utaratibu wa kutafuta kupitia habari ambayo inatolewa na wananchi, kutafuta wale watu ambao wametoka nchi za kigeni, wameingia katika nchi yetu kinyume na sheria na wamekaa hapa labda kutupangia mambo mabaya ambayo tumeona hapo nyuma. O ta ũu, minista ũũ nĩwaweta kana serikali nĩyĩyumĩtye kũkitana na ndawa sya kũmila ambayo inadhuru afya ya watoto wetu. We are going to start a war against illicit and chemical laced alcohol, drugs and psychotropic substances. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo nake nĩwaelesya kana serikali kwĩsĩla mũvĩanĩ ũũ no iendee kũĩkĩĩthya syana ila inekie mũtiani wa grade 6 na kĩlasi kya nyanya kana nĩsyalika masukulu nzikaĩonĩ sya kũendeea na masomo. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩlika ndũnyũ nĩ kana atandĩthya ala mathũkũmĩaa sokonĩ wa Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ ya kaunti kwĩsĩla mũvĩa wa ũtandĩthya ĩthĩnĩkĩe mathĩna me kĩvathũkany'o ala maendee na ũmekalĩla ta kũkosa kyoo sokonĩ ũũ. Wĩtano ũũ waumwa nĩ mwene kĩvĩla wa soko ũũ wa Mwala, Mũsyoka Mũsumbĩ, ũla wenda ona w'o thĩna wa kĩw'ũ na kũkosa kĩmanza kana kĩwanza kya ngalĩ ũthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Daniel Mwongela nũvikie Mwala, na yĩva nĩ ngewa yake. Stephen Mũsumbĩ, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Mwala ndanena na Vilingi Ndũnyũ, nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩmakĩe kĩwanza kya kũũngamĩsya ngalĩ kana bus park, kwa kĩla waelesya kana kwa oyu ngalĩ siũngama ũtee wa lelũ na kũvĩngĩĩsa ũtandĩthya sokonĩ ũũ wa Mwala. Enie nĩtwekie public participation nĩ kana vethĩwe kĩwanza kya ngalĩ, nĩ kana matũũĩe kĩwanza kĩu, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩ vetha bus park, yaani modern na nene, nĩ kana wĩse ĩthĩa no vakwe ila nyũmba housing ii, nĩ kana itonye ũnewa andũ. Otherwise, maũndũ ala angĩ in details, no twĩneene, tũtũmĩe, ndũmĩa andũ nĩ kana ma officers syaku moke nĩ kana tĩke details sya mindo. Na nũndũ nĩtwaisye kana ĩvaĩle ĩthwa also na ring road ya lelũ ĩvindanĩ yu twekaa public participation. Na yu nĩ ĩvinda yitũ ya ũmanya ĩ, ũ lelũ ũsu wa nza, ring road, ũkesĩla va? Na no andũ asu makũtĩtha tũtonya ũmaka vu nĩ kana mũka vakambĩĩwa negotiation. Ona ve vandũ vena problem, ũkatatũwa tũtesĩte kũvika vu. Ĩngĩ ndakũlya menzĩwe ndovoi sokonĩ ũũ na kĩw'ũ kũnyaĩĩkya konanĩ syonthe sya soko ũũ, nĩ kenda atandĩthya na andũ ala mekalaa sokonĩ ũũ kũeka ũthĩna mũno maitambũka mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. Nĩtwĩthĩĩtwe na problem ya kĩw'ũ vaa, na ateja maitũ vamwe na tenants nĩũnĩte kĩw'ũ. Kwoou tũmanthĩwe source ya kĩw'ũ, tũnengwe borehole yitũ, eka ii sya public andũ makaendaa kũutĩa vandũ vana, nũndũ ate soko yitũ ĩendee yu ĩyambatanga. O kavindanĩ kau, ndendaa kyoo kĩla kyaminiwe kwakwa sokonĩ ũũ na kũema ũvingũwa kĩvingũo kwa mĩtũkĩ, nĩ kenda kũmatangĩĩa na kũmovosya ene nthĩ ala meũthĩnĩka mũno mĩthenyanĩ ya soko. Nĩtũnambĩĩe corporal o vaa Mwala, na ĩnoke na kwama, na nĩtwenda ĩthengeew'e na vaa lelũ wĩsĩthĩa nĩvaseũva. Maũndũ ala angĩ nĩ ĩũlũ wa kyoo kyakwamie o vaa sokonĩ nthĩnĩ, na kĩitũmĩawa, na no twende kĩkatũmĩwa, nũndũ kyamina myaka more than 5 years or even more. Kiwe, na weethĩa kyatiele o part nini ya kũtũmĩa, na yani ũkũrekebisha vandũ vanini. Yeah, kĩla kĩngĩ no tũniti kyoo kĩngĩ additional o nthĩnĩ ya vau, nĩ kana wĩtethya namo andũ mooka maina mathĩna maingĩ. Yu ene nthĩ sokonĩ ũũ wa Mwala melekeilye kĩĩo kyoo kwa ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ kũmatetheesya kwaĩlya soko ũla kwa ĩvinda yĩasa wĩthĩĩtwe na mathĩna. Kyondo Mwita, Daniel Wongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ wa Mwala kauntinĩ ya Masakũ. Na twĩlika mathaũnĩ nĩ kana mũyumbe wa mbunge ya ĩlembeta ya Africa yumĩlonĩ wa sua, Iyala, Suleiman Shabal, nĩwenda ndongoi vaa Kenya kũkwata mbau amũika maũndũnĩ meũkonia mathaũ, vala waweta kana ĩvinda ya ũteti nĩ ĩthelu, aimenda mavikĩe kũmũthũkũma mwene nthĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ minista wa itheka kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, Mohamed Hussein, vala waĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nũkũthũkũma e mwamba na silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩkĩĩthya kana iwanza ila syoosiwe nĩ itonga nĩsyatũngwa nĩ kana kwaĩlya mathaũ kwĩ amũika kũmetana na mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Ilikuwa mara ya kwanza kwa team Mombasa United imetoka kucheza na imecheza na Wananyuki, na kama mnavyojua Wananyuki ndio walioshinda league mwaka huu na walishinda Division 2. Na hii mara ya kwanza kwa Mombasa United wamecheza na wameshindwa kwa penalties tu. So sisi tumefurahi sana kwa hii timu iliyotoka Mombasa nzima, iliyoanza na timu 128, ndio tumemalizana na wachezaji wa 24. Na tumeongea na viongozi, tumeongea na governor, mwakilishi wa governor yuko hapa, Mheshimiwa Mohamed Machele yuko hapa. Sote tutafanya bidii kuhakikisha tunaanzisha football academy hapa Mombasa ili mpira upate kuendelea na Mombasa ipate hadhi yake iliyokuwa nayo kutoka zamani, ambayo Mombasa ilikuwa ikiongoza. Sina mengi ila kusema sisi Na sisi kama county government tutahakikisha every new scheme inayokuja tuweke public utilities mahali viwanja watoto waweze kucheza, maanake najua vingi vimenyakuliwa. Tutajaribu kurejesha vile vilivyonyakuliwa, lakini scheme mpya zinazokuja tutahakikisha tumeweka places za viwanja ili watu waweze kucheza, na tutashirikiana na Wizara ya Michezo ili tuweze kuendeleza vipaji vyetu. Na kuform team ya Mombasa United. Sisi kama viongozi tutaisupport team na tutampa yeye pia support tupate kuinua talent zetu.